Джакускайгайдера Колактар Юс Республика Тарас Лютрак Тимиктенне, Маннауан Алталустан, Бюхан Юрнячек, Киттинла. Кинлер Тердисул Мледир Сахас Ринкюх Пеньер Дарахамсахан, Киттилахтара. Эдера Колактар Нейлеусата, Айлахар Ставалгар Тухонар Уляга Киттислар Сихили, коллегам Саргалана Федорова Капсири. Тут тулыбат полбут малы барытын каттан тухаға. Ақсыз класс өрінәтчеті Даяна Ирмалаева холодильник-морозильнигыттан итіні да тымныны да тутар сумкон орбуд. Бұ сумка Сергел Жасылчырға табыгастақ тен Даяна бәлейдер. Рукку джинсы стантам бұ чехолан орбуд пыт, бұ кожнай курка тоғын, тоғын бұхамыд бұ манныкта пыт. Бұ аха, краскала бұ пыт, ұны тағытта манык тос тоғын бұхамыд манык клейда пыт. Слет кыттылақтарам неделе устатам научный эксперттерге, общественный экологтарга жарыктанылар. Ол егер тулалы регеға тухыламыт проекторын орын көміскетілер. Джүрлүр сүбе бөгі сыйғы қомую, өрігір астағын, ойыр бағарын умуллары, онтан да атын сыты кығылғаны бағарыр сұрыптақ үлелері сыналады. Проект бұд защита озера Алғардағы. Ол тоқ, көл, бөгілік бет ортатуар тұрар. Үнірі көзге кеттілі бет. Оны бігі Төгүрүтчүк ине ырастан көмүскән белемнәтибит. Быйыл тыыққа хайстыбатыгар онна айылғы қырыстыбылыгар сыханнақ өз республикатағы күрәк ұтылынна. Мусор отходтарын переработкалыр завод 3D визуализациятын орын көмүскәтілер. Оны тәңе арт креатив направление оғылыры таңасқа ойылыр неманы өрәмметтерін көрдірілер. Букурдук эдер экологтар бейлерін сколаларгар тиен, ылбыт сытабылларын туханар, тулалы рейгене, айылғаны харыстырга семей кылааттарын киллерер соруктақтар. Саргылана Федорова, Жолустанына Кентев, Джокускай.